Ой, Боже ж, ти де це саме? Я остать у лікаря була, а так і збоченець за пущашки зашел мне мацать, Ну? А я to słyszała w tym piśmie płomyczek, co w kościele rozdają, No. że jedna przyszła z matką do lekarza przyszła i ból ucha miała, nie? Ból ucha? Ucha, zapalenie jakie, nie? To ten zaczął jej, wie pani, to zaczął jej padać? Zgadnie pani, no. Ну не wiem, może pięty za... Oj, Boże! Ja to nie mogę, jak ja Boże. usłyszała Jak od tej Jakie- Ireny z Kościuszkowskiej. Te kujawy, to? Tak, No, o, jak ona powiedziała, że jej córkę badali to, i trzeba, to ja, o Bożeż ty mój, to mój genio jak byłem cyk, to, o Jezu, spać nie mógł po nocy. Ну, то wie co sama. A- Ja raz była, nie? A no zębu oczywiście. widzę, że Ortodonty, była, a? ortodonty była. A to srebrne czy złote? Złote, bo to... A poka, bo ja nie wierzę. Poka. O, to próba dobra musi. Zajebi, fajnie, dobre to Dobre. dobre. Już z parę miesięcy je noszę, dobrze się gryzie, chleb twardy, miękki. Wie, jak to za wiosnę. Chleb, to kiedy to będzie, to... A mój stary teraz czepia się, że w pole nie chce pracować. O, idzie. Oj. O, jak ciężko. Siadaj, Boże, Jeniu. oj, babka. Jeniu, siadaj. Zboczeńcu jeden. Tam zboczeńcu. Nie łapaj mnie za moje Jeniu to nie dorosły chłop. Reumatyzm, wszystko nie. Stara, ale jara. Oj, Takich to nie Boże. lubię. A co tam, jak tam świnie? Słyszeli my ostatnio, że u ciebie tam... Jak ostatnio Nie wiem, takiego świniaka urżnął. Oj, Takiego. Boże. A mięso było? Spis dużo. Dobrze. A zaraz słychać z teściowej. A ciekawe? Ej, kurwa, świnie pogryzły ostatnio. Zada całego jej. Oj, ty się nie śmiej, nie śmiej się Pośladka Geniu. Ty odgryzły. się Geniu nie śmiej. Ja rozposzła naszego szarego burka przykarmić, nie? Kości mu rzuciła od biadu. Jak mnie kapnął po nocy, to ja myślałem... Nie, to mój Oj, rajcu Boże, zakładkę czekaj. Big bull czy kurwa? Nie, zwykły kondor szary taki dziano. Asfaltowiec. Dzian, ty nie gdzieś biega po chałupie. Nie, pewnie myszy gania. Zaraz na pole idziemy pracować. Kartofli czas. A gorąco, Gieniu, przestań dzisiaj, nie da rady.